kha rel hna usih aw. Johan dal thum 14 Rul a thlai bantuk khan mi fapa zong thlai a si hrimhrim lai. Amah a zummi paoh an rawk lai lo, zungzal nunnak an ngei lai, a ti. Number 21 pariat pakua pe hna usih. Jehovah nih Moses cu dar rul kha ser law tung ah tar. Cun hitihin a si lai, rul nih a cukmi paoh nih cucu an zoh lai i an nung lai. A biathiang thlawhchuahtu Bawipa min thangṭha ko seh. Nikodemu nih hrin ṭhan a tinconak, nihin nang le kei zong nih hrin ṭhan kan tinconak, Pathian hrinmi kan sinak lam cu zoh a si. Cucu hmuh khawh lo Pathian kan zohnak kan mit a si, zumhnak hi. Moses nih ramcar i dal rul a thlaimi kha a zohmi paoh nih damnak an hmu. Nihin kannih kan ca i vailam ah thlaimi vandar rul cu misual kan sinak a dih umnak in a kan thihpiak a thih hnawhtu kan aiawh ah thlaimi luruh tlang i thlaimi Jesuh Khrih zo a si. Hika ah zo an ti lo. Amah a zummi paoh zeiti an rawk lai lo. Hlan lio darul kha cu darul taktak a si i mitin pum mitin an rak zoh i a zohtu paoh nih zohnak in nunnak an rak hmu. Nihin kan caah Calvary tlang ah thlaimi Jesuh Khrih vandal rul cu Jerusalem ah va tlawng hmanh in va hmuh ti hmanh a si law pum in a um ti lo. Kan zoh ruang i zungzal nunnak khamhnak kan hmuh khawhnak ding kan mit cu thlarau mit zumhnak hi a si. Zumhnak hin a si. Cucaah cun Bawipa Jesuh Khrih kan caah thlai a si. Kan zumhnak hi thlarau lei i hmuh khawh lo kan hmuhnak kan mit a si. Kal rih lai. Tawi tein kan chim cang caah khan ka van milh tlorh ta lai. Kan Bawipa oh, Jesuh Khrih vailam ah thlai a herhnak a ruang le Pathian fa i hrin kan sining kan kokek sining ahcun rul fa rul DNA chuah hlan in nupa chungin aa ngei cangmi kan si. Khuachia fa, khuachia sinak, khuachia fa sinak, cikawr in DNA he a rak i semmi, a rak chuakmi kan si. Cucaah khuachia fa le rul fa sinak in Pathian fa i i cang ding cun kan i thawhkehpimi kan sinak hmasa kha donghter a hau. Zeiti hmanh in rem awk a ṭha ti lomi mawṭaw aa rawk tuk cangmi le a ṭhing in a tar tuk cangmi bantuk a si. US ka phak ka tein ka rak ngei ve i an rak ka pek i kai uar kho tuk i asinain ka remh ka remhmi a ṭhat a hong ṭha ka remh lonak lei ah ai rawk ṭhan ai rawk lengmang i remh cawk a si lo i a donghnak ahcun ka total loss law law remh awk a ṭha ti lomi hna a hnok cangmi motor bantuk a si kan minung sining kokek khuachia farul thlah kan sinak hi cucaah Pathian hrinmi Pathian fa si awkah cun nu kokek sinak in kan i thawhkehpimi kan sinak hi donghter a hau. Cu kan sinak donghternak ca i a ṭha bikmi cu thah lawlaw a si. Thah lawlaw a si caah Kanmah minung leikap thah, kanmah leikap nganfahnak phunkip he temter kha Pathian a kan siang fawn lo caah khan khua a khan i kanmah tha ai ah aiawh i thihpiaktu a fapa Khrih Jesuh a kan pek i Khrih Jesuh nih Nu kokek sinak in khuachefa rulfa kan sinak hell i kan tlakpi dingmi le kan tuah sual ruang kan in hngahmi chiatserhnak vialte he khan a pum ah aa khinh dih i vailam cungah khan kan aiawh ah khan thah a si. Cucu Pa Pathian i kan ca kan thlaipiakmi a si. Rel hna usih. Galati dal thum 13 ah Khrih cu kan aiawh in eh ka philh lengmang ngai ma cu rel hna usih. Cu kan aiawh in chiatserh a si i nawlbia chiatserhnak chungin a kan tlanh cang. Zeitintiah thingkung cungah thlaimi paoh cu chiatserhmi an si tiah ṭial a si. Kan sining hrimhrim in nawlbia zulh cu chim hlah, khuachefa, rulfa kan si caah kan cung i a cang hngami le a cang cuahmahmi cu nawlbuar ruang i chiatserhnak kha a si. Sihmanhsehlaw cu chiatserh kan in hngami vialte hi chiatserhnak hi nun chung chiatserhnak lawng si lo foi ei. Thih hnu pin zungzal thih voi hnihnak tiang i chiatserhnak, hell tlaknak chiatserhnak a si. Cu chiatserhnak kan in hngami vialte ai ah Pa Pathian nih a Fapa Khrih kha kan chiatserh in hngami vialte le kan sinak vialte kha a cungah a chawnh i vailamtahnak thing cungah khan kan aiawh ah kan thlaipiak. Thingkung cung i thlaimi paoh cu zei si? Chiatserhmi an si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih kha kan aiawh ah vailam cungah khan thlai a sinak a si. Thlai a si khawhnak hnga caah khan Pathian hi apply kan tuah maw? Kan hal maw? Rak kan thlai piak tiah sohlua kan ṭin maw? Thla kan cam maw? Ruahnak kan cheu maw? Cheu hlah. Nang le kei kan i sem hlan pi khan Pa Pathian i a Fapa Jesuh Khrih ah khan kan chiatser in hngami vialte kha a rak bungh dih khitkhet i kanmah lei thlai lo khan a kan aiawhpiaktu a Fapa Jesuh Khrih tu kha kan ai ah luruh tlang ah a rak thlai. Vailam cung i thlaimi Jesuh Khrih an thlainak hmun ah khan nangmah le keimah hi thlai ding kan rak si. Sihmanhsehlaw kan ai ah a Fapa Jesuh Khrih nih khan a rak in dih i amah tu kha a rak kan thlaipiak. Pa Pathian nih. Cucaah cun hrinṭhannak kong ah hin kanmah lei minung pakhat hmanh ai tel lo. Pathian nih kan tawlrel khawh lomi kan chiatser in hngami vialte kha a fapa cungah a chawnh i a fapa ah a bungh dih khitkhet i a fapa tu ah khan a kan tawlrel piak dih kan i tel lo. Pa le fapa karlak a si. Pathian hi ruahnak zong kan rak cheu lo. A hal awk zong kan rak hngal lo. Hell mei ṭih nun hmanh kan rak hngal lo. Sihmanhsehlaw kan herh te lai ti a rak hngalh chung caah chiatser ai ah thluachuah pek a kan duh zungzaltu Pa Pathian nih kan ai ah a Fapa Khrih Jesuh tu kha vailam ah thing cungah chiatser in a rak thlai. Jesuh Khrih nih kan in hngami chiatserhnak vialte cu a dih umnak in a kan inpiak cang caah a inmi thawngin nihin a khamh i Pa Pathian i hrinmi a fale hna hi thluachuah pek kan si. Cucaah cun Moses nih dar rul these ramcar i a thlaimi a zohmi paoh an dam bantukin kannih Pathian fa i kan i can khawhnak ding Khuachia fa rul fa sinak in Pathian fa a hrinmi a rocotu i kan can i Pathian chungchuak kan si khawhnak ding lam a um chunmi cu vailam ah kan ai ah thlaimi Jesuh Khrih darul ai ah van darul a simi Khrih Jesuh thlaimi zoh kha a si. Cu zoh cu hi pumsa mit a si lo. A khenchihtu hna zong nih, a rawitu hna zong nih a puan hmanh rak tongh, an hmuh peng ko i an thah lio, an chun lio zong an zo i cil zong an rak chat. Hi pumsa mit si lo, pumsa mit in a zoh i a hmu i a thil mak khuaruahhar a tuahtu hna zong nih khan an zum hlei maw? A hmuh cu an hmuh ko nain an zum maw? Zei ruangah? A zumhnak thlarau mit an ngeih lo caah a si. Cucaah cun thing cung i thlaimi darul hmuhnak caah mit a herh bantukin vailam cung i kan ca i chiatserhnak tlang thing cung i thlaimi Jesuh Khrih pum in si lo hmuh i zungzal i kan dam i kan luatnak caah hin pumsa mit a herh lo. It a si? Thlarau mit a si. Pumsa mit in a hmutu hmanh nih an rak zum kho lo i an rak cohlang kho lo. Kannih Thomas bantukin tongh hau lo le a hnak i kut purh hau lo le thirian khenhnak a hma tongh hau lo i kan umnak hmun cio in Cathiang nih a ti a timi thawngṭha bia rak ngei i lunglawm tein cohlannak in zungzal nunnak pa hrin sinak hi kan rak hmuhmi si. Bawipa min thangṭha ko seh. Zumhnak zei a si? Hmuhnak a si. Nihin ah zumhnak cu zumtu hna zei a si? Kan thlarau mit. Miruh tlang ah Jesuh Khrih atu an thlai ti maw? Thlai ti hlah. Asinain zoh u. Zoh hmanh na ti. Johan cakuat eh, Johan thawngṭha pakhat 29 ah khan tipil petu John sinah tipil ing dingin Jesuh Khrih a rat kha a hmuh tikah Johan nih zoh hmanh u khi vawlei sualnak a kalpitu ding Pathian tuufa khi a ti. Atu ah hin teh zoh awk um ti maw minung mit in? Um hlah. Israel ram ah kal hmanh si law um la maw? Um hlah. Asinain kan sual a kalpi cangtu Pathian tuufa a zoh i hmuh khawhnak cu a si. Pum si maw? Thlarau mit cu zumhnak a si. Chim hna usih. Zumhnak hi zumtu kan caah kan thlarau mit a si. Kal rih hna usih. Isaiah kan dihlak in rel hna usih. Kan dihlak in tuu bangin kan tlau i mah le lam cio ah kan pial. Cuticun Bawipa nih kan dihlak sualpalhnak kha amah cungah a chuan. Kan dihlak in kan tlau ning hi ai khat cio lo. Zei bantukin dah kan tlau ti kha? Tuu bantukin kan tlau i zeiti mah le lam cio ah kan pial. Hmaan ko lo maw? Micheu cu zu ah an pial, micheu cu nu ah, micheu cu drug ah, micheu cu porhlawtnak ah, phaisa duhnak ah, sal ah, phaisa sal ah, a lam kip in mah le lam cio ah kan rak pial i cuticun a ti Bawipa nih kan dihlak sualpalhnak kha zeiti amah cungah a chuan. Version hmasa ah kei ka hmanmi hi ka ruat uk ta si i version hmasa ah Sihmanhsehlaw Bawipa nih cun Kan cungah a tlung hngami dantatnak kha amah cungah khan a chuan. Cucu kanmah nih kan rak in hngami kha a si, a ti. Kha zoh hna si aw. Kan dihlak in ti si. Rel hna usih. Tu bangin kan tlau i mah le lam cio ah kan pial. Stop. Aho bia dah si? Bawipa bia a si. Zeitindah kan tlau? Tu bangin kan tlau i mah le lam cio ah kan pial. Kan tlau i mah le lam cio i kan pial hmanh kan i hngal maw? Hngal hlah. Khuachia fa kan si kan i hngal maw? Rul fale kan si kan i hngal maw? Chimchom bak kan si. A hngal hmanh kan sining Pathian nih a kan hmuh ning hlikhlek in i hngalh khawhnak zong hi Thiang Thlarau lo cun ngah lo. A biatak ṭhiamṭhiam in theihter, reveal, convince kan hau. Kha cuticun a tlaumi le Pathian nawl a buarmi hna cungah a tlung hngami dantatnak kan in hngami dantatnak hi nun chung harnak men si maw? Nun chung sifahnak men a si maw? Zei dah si? Zungzal, zungzal ṭah le hacang rialnak ding dawh an si cu. Sihmanhsehlaw ti Bawipa nih kan dihlak cheuchum ti maw? Mi zei maw lawng a ti maw? Zei ti? Kan dihlak in a tlaumi kha teh mi cheu lawng si maw? Zeiti? Kan dihlak in zei bantukin? Tu bantukin mah le lam cio ah cuca dihlak timi ah khan Bawipa nih a chimter cu amah mi Isaiah zong ai tel cu. Kan dihlak in tu bangin kan tlau i mah le lam cio ah kan pial dih. Cuticun kan cung i kan in hngahmi zungzal dantatnak hell tlaknak case chiatserhnak teminnak dantatnak kan in hngahmi vialte kha rel hna usih. Bawipa nih kan dihlak sual palhnak kha amah cungah amah cu hodah si? Bawipa nih a timi te hodah si? Pa Pathian amah cungah a timi te a fapa Jesuh Khrih cungah khan na chawnh maw a chawnh? Kan va pek maw amah nih a lak le a kan chiahpiak? Nai tel maw? Kan i tel maw? Ai. Zungzal hell tiang i kan in hngami tu bang i tlaunak man, zungzal sual man thihnak, zungzal hell chiatserhnak kan in hngami dantatnak kan in hngami vialte kha a sei ka dirhmun ṭha ti lo ṭihnung tuk hi te tiah kanmah tein kanmah fimnak le thiamnak in i lak in kan va pe maw? A fapa Jesuh Khrih kan sual kalpitu a si tiah hngalh ruangah zapi zarkhat ah voikhat sipin pawl nih hnawm an laklak bantukin kan i lak in kan va bung maw? Bung hlah. Ṭih awk hmanh kan hngal lo si lo maw? Aho nih dah a fapa cungah a chuan? Pa Pathian nih a chuan. Kanmah nih kan chuang hrimhrim lo. Zeihmanh kan thei lo. A chuah hmanh kan chuah hlanpi khan pa le fa an rak i pekchanhnak ah luruh tlang ah khan Pa Pathian nih zungzal i ṭah le hacang rialnak i kan tlakpi dingmi dantatnak vialte kha a fapa cungah rul fale khuachia fale thinhunnak fale a kan timi vialte kha a bungh dih khitkhet i pa nih a fapa cungah a chuan tikah fa nih thihnak in a kan tawlrel piak dih. Kan tuahser um maw? Kan tuahmi ai tel maw? Aw, cucu zumhnak in cohlan kha hrinṭhannak a si. A fian khawhnak hnga rel hna seh aw. Korin cakuat pahnih kal thluahmah hna usih. Zeitintiah amah ah Pathian dinnak kan si khawh nakhnga sual a hngal bal lomi kha kan caah sual ah a ser. Isaiah 53 paruk ahcun kan cungah a tlung hngami kan sual palh dantatnak in hngami vialte kha a fapa Khrih chungah a chuan in a chuan a ti. A chiah ti. Hika hin cun tete Paul nih zeiti zeitintiah amah ah Pathian dinnak kan si khawh nakhnga sual tuah a ti maw hngal a ti Zeitluk in dah kan Bawipa Khrih Jesuh a thian virgin bat sual tel lo i vawlei ah tisa ah aa rung i cangmi minung ah ai cangmi a si kha a fiannak a si. Sual tuah le sual ruah chim hlah, a ruah zong chim hlah, a hngal hrimhrim a hngal bal lo. Cu tluk cun Pathian Fapa vawlei mi kan sual kalpi le thihpi tlak i a thiangmi cu si. Vawlei ah Pathian ai timi zong an tam leng luang ko na tein pa sin i a kan phakpi khotu le kan sual buainak a cingfel khotu hi Fapa Jesuh Khrih sual ngei lo lawnglawng a si. Sual zeihmanh a hngalh hmanh a hngal lo i a ruat bal lomi a thiang khitkhetmi kha nangmah le keimah sualnak cun a chawnh i zeiti sual ah a ser. Cuti atu ah cu zei kan si khawh nak hnga ti zoh hna usih. Zeitintiah rel hna usih. Amah ah Pathian dinnak kan si khawhnak. Oh, cuti kan ai ah kan sual vialte i lak riangmang i misual i a sernak le kan in hngami dantatnak vialte a fapa cungah a chawnh dihnak a ruang le a chan purpose zei si? Amah kan Pathian hmuhnak ah cun nang le kei a thiang kho lomi hi zeiti Pathian dinnak fa kan si khawhnak hnga caah a tuahmi cu si. A chawnh cang maw fapa cungah? Kan sual kha a chawnh cang maw? Chawnh cang. A chawnh dengmang maw? Kanmah lei ziaza zoh in maw chawnh hnga? A chawnh cang maw? A chawnh deng? A chawnh cang. Sual ah a ser dengmang, ai tim lio, plan A, plan B a tuah lio si si maw? Zeiti? A ser cang maw? A ser cang caah zei na si nihin? Ah, mri um riu. Nihin cu caan kan neih ka ti ca hi ka van tuahnak si. Rel pah bu in nanmah zong involve tuah ka duh caah si. Kha Pa Pathian nih kan sualnak in i lak riangmang in a fapa Jesuh Khrih cungah a chuang cang maw? Pahnihnak kan ciang tiu, kan fiang tiu. Cun misual ah sual zeihmanh a ngeih cu chim hlah, a hngalh hrimhrim a hngal lomi kha sual ah a ser cang maw? Dengmang ma si, ser cang. Program sui lo ma si, tuah cang. Tuah cang, ser cang a si cang ca nihin pa hmai le mit le lungthin i na hmanthlak kha zei dah si? Amah ahcun Pathian dinnak kan si cang maw si ding? Zeiruangah si cang nan ti ngam? A Fapa Jesuh Khrih ah cang, cang. Amen. Hihi mak takmi si cu. Nikodemu counseling tuah lio ah cun thlai si cang maw Khrih kha? A si lai, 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 will, will, shall, shall. Future tense mi si. Atu cu cakuat ah zeiti? Cang, cang, cang. Vailam ah a thlai cang maw? A thlai cang. Kan sual a chuanh cang maw? Sual zeihmanh a hngal lomi kha sual ah a ser cang maw? Cuti si ahcun nihin cuti a tuahnak ai tinhmi target a purpose kha zei a si kha? Rel hna usih. Amah ahcun Pathian kha stop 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 stop. Zei ka si cang ti? Na si cang maw na si deng? Aho thawngin? Na tuahser ai tel maw? Oh. Cucaah nihin ni hi Bible cacang in na identity new ID thar vailam cung i Fapa Khrih ah Pa nih a kan pekmi kan ID taktak innpa chakthlang hmuhnak in si lo i a hlan i zudinpi hawi hna hmuh ning khan si ti loin kan sual buainak issue vialte A in Z tiang ka G in A tiang a fapa Khrih chungah cungah chuan in a tawrel khitkhettu Pa Pathian lungthin chung i kan hmanthlak na hmanthlak cu Pathian dinnak na si. Hallelujah. Pathian dinnak bak na si i nang tluk i a biapi mi an um lo cu. Mi sawsawh na si ti maw? Ka si ti maw? An chim tawn i British i siangpahrang phun khi Queen Elizabeth te hna mu kan theih ko khi. Fa an hong hring le an fale an chuah i thil hngal kho van si bak hin ti si. An lungthin chungah nang cu mi sawsawh na si lo, siangpahrang phun na si, bawi phun na si. Mi sawsawh hna biachim in a chim ding na si lo. Mi sawsawh lenglei mi hna lungput a pu ding na si lo. Lenglei mi hna din ei le khuasak ning in khua sa ding na si lo. Nang cu siangpahrang phun na si. Ti bak hi hngalhnak an van naih hrawng khin he chunzan in nifatein a kum kum in an ronh peng hna. Cucaah cun mi sawsawh bantuk an si lo. An biachim le an lungput an hoiher zong kha siangpahrang phun an sining te khan an sip. Cucaah Pathian dinnak fale kan si ko ahcun dinnak fale bantuk i kan identity ning te i nun hi khamh cang le hrin ṭhan cangmi hna vawlei kan khualtlawnnak i kan nunning kan yin ci hmuh nunphung a si. Pathian thangṭha ko seh. Pathian dinnak dakaw na si kan si cu. Mane bu no. Pathian pi nih a hram thawk in nihin ni vawlei dongh tiang i ai sel ai sel i lak awk le hlawm awk tlak si ti lomi sual man zungzal thihnak hmabak thih hmabak i a vak a vai i tutlau bang a tlau komi kha vailam cungah kan char i a fapa Khrih cungah a kan tawlrel piak dih i cu thawng cun dinnak fale tiah a kan kawhmi kan si. Dinnak, Pathian dinnak bak. Pathian dinnak si lak bakin Pathian nih Khrih chungah a kan khamhmi kan si. Cucaah cun hiti ti kha ai rem ti la maw? Siangpahrang fanu fapa hi si ve ṭung i lamkam hna i rihai i tlu tlu ril khuasak kha ai rem hnga maw? An um bal fawn maw? Bal fawn hlah. Zeiruangah dah nihin hiti kan um? Khamh kan si lo ruangah a si lo. A kan khamh cangnak kan hngalh lo i, kan zumh lo i, kan cohlan lo ruangah a si. Crusade camping tindan kan tuah lengmang mi zong hi khamh kan si khawh nakhnga si lo. Vailamtahnak cungah a liam ciami kum 2000 lio i a rak kan tuahpiak cangmi khamhnak kan hngal i khamhmi ka si kan i hngalhfian i khamhmi nun in kan nun i Pathian hrinmi fa um in kan um i fa ei in kan ei i lungthin kan put i kan cawlcang i khua kan sak i caan kan hman khawh nakhnga caah khan timhmi a si. Kal hna usih aw, kal hna usih aw. Isaiah 53 panga ah kal hna usih. Asinain kan nawlbuarnak ruangah hliam a si i kan sual palhnak ruangah tuknak a hua. Kan hnangamnak ding caah chimhhrinnak cu amah cungah a tla i an tuknak hma in kan dam. Zawng si loin ngau nih a tuar timi kha um bal maw? Um bal maw? Um bal tiu. Aw. A ngaingai ti ahcun a sual bakmi le a palh bakmi nangmah le keimah nih kan in hngami lawng te an si. Vailamtahnak thawngṭha khuaruahhar a simi vawlei mifim thiam hna caah cun te unlogical, illogical. Kawlram kan um lio ah khan pungki pakhat hi Khrih nih vailam ah an tuarpiak cang na sual man vialte an in piak dih cang ka ti le a ruah ruah le masaing babu kwa ti mah pumpak mi pakhat pumpak sual ruang in midang bi va thih le va tuar ai sai lo kuluk da kua khaya ma bo ti ba ma ma sai bu ti cucaah vailamtahnak thawngṭha hi Paul nih tlau lio lengmang mi hna caah cun zeiti hruhnak a si ti sihmanhsehlaw kannih khamh cuahmah mi hna caah cun Pathian ṭhawnnak mual a si ti a theithiam bak lo. Zohhmanh u, rel hna usih. Asinain ti usih. Asinain kan nawl buarnak ruangah hliam kan si i a ti maw? Hliam kan maw ti? Hliam a si. Kha, kha. Ka rel hna usih. Kan sual palhnak ruangah tuknak kan huah a ti maw? A huah. Ka biafang hi mu. Kanmah nih kan sual man hell tiangin kan in hngami kha a si. Khrih in piaktu hi um hlah seh, aiawh piaktu hi um hlah seh law te barbecue rawh bak i khu curmar, hrum curmar i nun lio hmanh ah in nun buin hell tiangin rawh curmar ing dawh kan si cu. Kha rel hna usih. Kan sual palhnak ruangah Kan sual palhnak ruangah tuknak a huah kan hnangamnak ding caah chimhrinnak cu kan cungah a ti maw? Aho cungah te? Amah cungah a tla i an tuknak hma in kan dam. Kanmah cungah ma si amah? Oh. Nihin zungzal i kan ṭahpi hngami kan sual le a chiatserhnak Pa thinhunnak vialte hi kanmah cungah a bung maw pakhat tal? Ai, an ka neng tuk ai tiah hrai khat tal a bung maw? Tlawmpal tal na bung maw? Sual ruang kan in hngami dantatnak chiatserhnak vialte a Fapa Jesuh Khrih ah a dih umnak in a bungh dih. Kan in hngami vialte kan in piak dih. Cucu vailam i an thlainak a chan a si i cu thlaimi cu nihin zumhnak mit in na cohlan ri pak khan hrin ṭhan a si. Pathian nih a kan dawt tuk ning khuaruahhar simi cu a sual cuahmah komi nangmah le keimah a fah khawh chung fak hi sual man dantatnak thlak hnawh ding a si komi kha kanmah lei misual tawnghtham lo tein a fapa Jesuh Khrih ah khan a di umnak in a thinhunnak ai bung dih a tawnghtham dih a fak bikmi nganfahnak in vailam ah a tawlrel dih. Pathian nih Adam hnak ruh chungin Evi a ser lio ah khan zindah tuah kha? Zindah tuah kha? Zindah tuah? Ai, nan ka zoh tuk ai. Palai nan phang rua. Surgery hmasa bik hi Eden dum ah a rak si. Vawlei i surgeon hmasa bik mi zong hi Bawipa a si. Nungna i hnakruh van lakpiak cu a fah tuk lai ning kha sibawi vialte cung i sibawi Pathian nih a hngalh caah zeidah tuah hmasa? Surgery tuah hlan ah khan mi si a chunh cu Thu hluahmah na hngilhter i khakha tu lio ṭhangthar holh medical holh cun Bawipa Pathian nih mihsi a chunh cu. Thu hluahmah ai hngilh kar ah an tlak ruh. Tam a la maw? Peizat? Pakhat. Pathian nih nu ser hi ai foi deuh ko rua. Pa bak hi cuti lei dip bak a kut in ai lak i Lai pa holh cun sapher a phomh bak in ti bak in a design cikcek hnu ah A resign mi minung pungsan kha a zo kai palh hnga maw? A zo dih cikcek um ai za bak a ti kha a hnar bak ah pup a ti le minung a hung cang. Nu cu khati khan si ti lo. Adam nak ruh pakhat te kha la le a bengh tuk tak ti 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 ti. Zeitin dah hong chuak ve ko? Asinain a liam ciami Pathian salpa Pu Ral Bawi nih nu hi tluk i hi tluk lawmmam i an lung a hah tuknak hi thil dang a rak si lo. Pathian nih raw material i a rak sernak i a rak hmanmi hi ruh cu pei si cun maw lo cu te ti ve. Nu pawl nan lung a hah tuk na zong kha si ṭheo lai. Pathian nih Adam hnakruh in Evi a rak ser lio ah khan Bawipa nih a fah lai a phang si ṭheo lai. Thu hluahmah pin a rak hngilhter i pakhat a zuh i a ser. Kannih a fapa Khrih chungin a Khrihfabu zumtu a fale hna a mo a rak kan ser ah hin Kanmah lei tuar a hau maw? Kanmah lei den kan hau maw? Kan inn hngahmi kan nawl buarnak man vialte kha ahodah a tongh? A Fapa Jesuh Khrih ah. Vailamtahnak i thilak i an khenh chih i a hnak in a chuakmi thisen thawng khan nang le kei hi tlanh kan si i a mo ah, a hawi ah, a unau ah ser kan rak si. Kanmah lei pakhat hmanh nganfah hau lo tein kan nganfah hngami vialte kha a Fapa Khrih nih a kan in piak dih i a kan in piakmi dantatnak hmanh in damnak thlarau ah pek kan si. Bawipa min thangṭha ko seh. A double, a double bakin pa le fapa nih kan sual vailam cung i an tawlrel ning hi khuaruahhar bak si, thluachuah lawng te an si. Kan zoh rih lai. Rel hna usih. Rom dal nga paruk zeihmanh a tuah kho lomi kan si ko lio ah khan cu caan thengte ah cun miṭhalomi kan caah Khrih kha a thi. Stop ta usih. Zeitik lio caan te ah khan dah vailam ah Khrih kha a rak thi? When? Exactly when? Man bak. Zeihmanh zeiti a tuah kho lomi timi hi thlarau hawl dawh si cu. Minung pumsa lawnglawng in 1 plus 1 2 timi kha minung pum le minung thluak in minung mit in na tuak si ahcun kan tuah kho ko lo maw? Tuah kho tu. Pathian zum lomi hna an hei thiam san ding le hi vanlawng te hna an ser hi Pathian tel loin Pathian zumhnak zong tel loin tuah khawhmi khuaruahhar a si. Thlapa kong hei theih ning, arfi kong hei theih ning, vawlei chung i kan hmuh lomi vawlei chung thil an hei hmuh khawh ning. Sihmanhsehlaw a sermi an theih ngaingai ko natein sertu an thei hlei maw? Van kainak lam an hngal maw? Hngal hlah. Thli i a cawlcangmi, gravity a cawlcangmi mifim thiam nih an theih kho tuk, an theih khawh tuk. A sermi le a sermi vawlei le van karlak i a thuhmi thil ai thupmi thil tampi hmuhnak ah cun an thluak a ṭha, an hngalhnak a sang tuk ko na tein vancung kalnak lam an hngal maw? A hngal maw? Hngal hlah. Cucaah cun tuko Paul nih ahohmanh Khrih ah fim a duh ahcun zeiti? Hrut ta seh ti cu. Greek mi nih fimnak in an tuak le an molh hnik. Judah mi nih hmelchunhnak in vailamtah thawngṭha an dawi i vailamtah khan Khrih a hung ṭum lo tikah thil mak khuaruahhar a tuah lo tikah khan a thih tikah ai a si lo an ti. Zeihmanh a tuah kho lomi kan si lio ah a timi cu vancung pennak luhnak. tlak i dinnak le thiannak sining kokek i Pathian hmai do tla si awk i Pathian lawmh tlak i zeihmanh a tuah kho lomi kan rak si ko lio te ah khan zeite cu caan theng te ah cun zei ti kha miṭha ti ma miṭhalo miṭhalo mi an na ti nge an a ti maw kan a ti dah kan mi zoh chuak deng bang te ah nan ka non nok deng bang te cu caan theng te ah cun ti u si miṭhalo mi an na ti maw kan aw kan i tel ko lo maw tel kan caah aho a thi ti Khrih kha a thi vailam ah rak thlai a rak si Vailam i rak thlai ding khan a su kan tuan maw proposal kan tuah maw tuah hlah Pathian khi ruahnak kan cheu maw cheu hlah aho ruahnak in dah tuah kanmah te kanmah te a kan hal maw ruahnak hal fawn hlah kanmah ruahnak hal theng lo bakin hal lo te bakin amah nih a ṭha bik ko lai a ti amah fimnak le ruahnak le tuaktannak bakin dawkaw vailamtahnak hi a kan thim piak cu min thang ṭha ko seh cucaah cun ti kanmah lei ṭhatnak tuah le tuah lo lei khi pakhat hmanh ai saing lo Kan tuah khawhmi a ṭha bik bik dinnak hmanh cu nu hna thiden konfit bantuk men cun a kan hmuhpiak cang i minung khuachiafa rulfa a ti i chiat a serh cangmi chung hin a sin phak khawhnak ding zeihmanh demand zeihmanh ruahchanmi kan nei ti lo. Cucaah cun total loss bak i phuan cangmi kan si. Rel hna usih, cang sarih, miṭha ai. Aman maw? Eh si ko di kha rel hna si aw. Miṭha caah cun thih ngam zong an um phum hnga nain a dingmi ca i thih cu a harmi thil a si. A hmaan ko lo maw? Asinain pe hna usih, Pathian nih cun zeitluk in dah a kan dawt kha hitihin a langhter. How? How God demonstrated His love for us. Kannih cu misual kan si ko rih lio ah hin Khrih cu kan caah a thi. Kan rak ṭhat deuh lio caan ah a ti maw? Kan rawl ul khawh lio te ah khan a ti maw? Oh, Pathian le Khrihfabu caah kan rak i pek khawh lio lingcing te ah khan ti maw? Ti hlah. Kan din kan fel ve khawh lio te khan ti maw? Zei lio ah? Misual, khuachia fa, rul fa, rul thlah, rul cikor, rul phun hlik hlik te kan rak si ko lio te Pathian fa si ding i kan muisam zong i kan ziaza zong i a chit lo lio le kan i rem lo lio te cu caan theng te bak ah cun dah kaw kan ai ah a fapa Jesuh Khrih cu vailam ah a rak thi cu van kai a kan dawntu vialte hi vailam cung Khrih nih a thihpi dih cang. Amen. Vancung khua phaknak ding i a kan dawntu thil vialte hi kanmah lei si loin a fapa Khrih nih vailam ah khan a phen dih cang i a thih bakin a thih hnawh dih cang. A thihpi lawng si lo, zei si? Phum. Cucaah vawlei misual bik kan caah Ṭhabik i ai ruatmi hna caah minung chohoih i a kalmi vialte hna, sual i a tlu cangmi vialte hna, khuachafa timi vialte hna caah vancung khua pa sin phak khawh lonak ding lam zeihmanh a um ti maw? Um ti lo. Van kainak, vancung khua luhnak, Pathian pennak chung luhnak lam a kan dawn khotu le a kan hnursuang khotu vialte kha a fak bikmi thihnak thlan ah vailam ah Khrih nih stop. It is zeiti? Finish. Pa ṭang chung i pha kho ti lo ding i a dawnkhantu vialte kha a dih umnak in thihnak in ka thenh dih cang. Ai lim dih cang. Cucaah van kai kho lo ding ahohmanh kan um ti lo. Asinatein zumhnak in lak hau. Amen. Van kai kho lo ding in a kan dawn cangtu zei dah si? Kan sual si ti maw? Adam hrinsornak si ti maw? Zei dah si? Zum lonak sual. Rak kan ta rih u. Mi zei paoh eh soi soi khi pakhat a cheu cang rak hi. Mi zei paoh dong cang lai mu. Fapa a zumtu nih cun ka han um la lo, han la lo, keimah ka zul ko pe lo. Mi zei paoh Fapa a zumtu nih cun zungzal nunnak a ngei. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu a ngei lo. An cungah Pathian thinhunnak a hmun cang. Johan dal thum 36 ah Pathian nih a ngaihthiam khawh lomi hi zumlonak sual tu kha a si. Zumhnak hi vailam i kan caah thlaimi Jesuh Khrih a tak i kan hmuh i pa hrinmi kan sinak kan thlarau mit kan ngeihchunmi te kha a si. Oh, pa kha a si i pakhat le cheu si cang e. Oh. Oh, si. Lunch kha kan rawl tam tuk maw? Ngol la maw? Oh, siseh aw. Si ahcun eh um rih rel ta hna si aw dihlak in te cikhat te cikhat ten kha a thihnak man nih hna si aw ka nei ka nei ka lawm tuk ka lawm tuk a thihnak kha kan zapi ten mu a thihnak man nih Pathian he khamh chinchin lai. Kannih cu Pathian ral kan rak si. Sihmanhsehlaw a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Kha cang cang lai ma si cang lai eh cang vailamtahnak kha a dih cang ma si a si lai mi dah a dih cang cang timi hi kan ID a ken bak in kan i ken dingmi kan dirhmun a si ti kha hika kan chimmi si kan pe ṭhan te lai maw nihin kan cawnmi Bawipa nih kan ca thluachuah ṭhan ko seh. Amen. Kai lawm tuk. Pastor Aaron sinah ca kan pek lai.